Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Pick-up, pick-up, gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, kijan a zòt, kijan a zòt? Kijan a zòt, lafanmi? Déja, an vé rèmèsyé zòt, déja tout moun-la ki ka gadé la. Pou tou sa mésaj zòt voyé ban mwen, mon portable est plein, je peux même plus lire, WhatsApp an mwen plen, Facebook an mwen plen, Instagram an mwen plen, mésaj, mésaj, tout sé moun-la ki kontré mwen, ében, tout koté, en. Sé lé 10 dènyé jou, ében, an bò chimen-la, ében, la, tout koté an té yé, ki témwanyé mwen dè lanmou a yo, ki témwanyé mwen d'ègzanp, dè mòso d'émisyon, dè mòso d'émisyon, dè souvni pandan émisyon-la. An sav kè zòt trè, trè nonbré ka gadé émisyon-la, en. Mé ou sav lè an sizé la, délè mwen menm pa ka rann mwen kont dè enpak-la kè émisyon-lasa ni, ki si Lagwadloup, ki si Lakarayib, ki si Lafrans, menm an Afrik. Eh oui, car j'ai su que nous sommes suivis en Afrique grâce aux différentes box qui retransmettent Kanal 10. Je parle pas de Facebook et Instagram, je parle des box de télévision. É an ka franchman rèmèsyé tout moun-la. Konèkté zòt, an la, konèkté zòt. I'm here, an la. An ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Les Saintes, Terre-de-Haut, Terre-de-Bas, La Désirade, Saint-Martin, Sainte-Martine, Ayiti, Sendomeng, La Guyane, La Réunion, Tayiti. Nou pa oubliyé, paskè fè mwen la rèmak, ni on pakèt moun ka gadé nou Tayiti, an pa jen ka di Tayiti, an pa oubliyé Tayiti. Tout Karayib-la, Miami, New York, Porto Rico, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Bordeaux, Toulouse, Orléans, en Normandie, partout, partout, partout. Ében, an ka voyé on pakèt lanmou ba zòt, an la, an fòm, an plèn pwisans. Nou pa kay tadé twòp, nou kay ouvè téléfòn-la. Beaucoup de surprises aussi. Beaucoup de surprises, beaucoup de cadeaux. Je remercie les partenaires qui m'ont contacté. On va faire, avant Noël, ce sera Noël. Donk, koumansé, lé moun ki poko ka suiv mwen si Instagram, follow, follow, ajoutez l'Instagram. Il y aura des très, très, très gros cadeaux à gagner. Des très gros cadeaux. Ouais. Des cadeaux ka dépasé, hein, les 1000 euros, nou pa palé twòp. Des gros cadeaux à gagner. Soyez présents. Alors, on va faire le bilan du tour. Qu'avez-vous pensé, eh ben, du Tour de la Guadeloupe ? Votre bilan, qu'avez-vous retenu, qu'avez-vous pensé ? On prend un premier appel. Allô ? Allô, allô, allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Du Rézé. Le prénom ? Christian. Christian, t'écoute, vas-y. Chicanos, comment vas-tu ? Ça va bien, et toi ? Eh ben, j'ai dit deux mots de français, je suis là comme le temps. D'accord. Et je voudrais que tu m'accordes une minute pour dire quelque chose que tu apprécieras toi-même. Vas-y, je t'écoute. An kay pran an kréyòl pou préféré. Mété'w alèz, kréyòl. Vas-y. Chicanos. Oui. Chicanos, dis-moi, excuse-moi. Oui. On est sur les voitures en matière de pollution. Écoute bien ce que je vais te dire. Oui. J'ai analysé ça, j'ai pas fait classe beaucoup, mais je vais te dire quelque chose. D'accord. An vwati pa ka polié plis ke an bato. La fusée ki dékolé an Guyane, lè i dékolé, sé monté i ka monté, i pa ka désann. I ka polié. Les paquebots qui sont à Marseille, en Martinique, au Havre, en Guadeloupe, kan i étenn motè, i pa ka woulé, mé i ni motè pou fè tounen andidan'y. Donk, sa ka polié plis ke milyon de vwati. An Gwadloup, an Matinik, lè 747 la, j'habite au Rézé, lè i ka monté sou les abîmes, biten la, lafimé i ka voyé, ou pé pa imajiné'w sa. Et pourquoi que c'est sur les voitures qu'ils sont ? Et une voiture, écoute bien ce que je vais dire, la dernière phrase. Une voiture a un contrôle technique. I ni an kontwol teknik, si COD-a pa bon, yo ka voyé'w réglé. Donk, si i ka woulé, sé ke i ni an kontwol teknik. Mé es fizé-a ni kontwol teknik? Es sé bato-a ni kontwol teknik? Alò, fo pa yo fè moun kwè ke nou sé dé kouyon sou latè, ni dé savan, ni tout, mais moi, je vois que c'est du mensonge. D'accord. Tout ce que je voulais te demander, je te remercie, je te passe une bonne soirée. Merci beaucoup à toi. Alò, ou ka rété rézé, jisteman, ou ka vwè on pakèt avion ka dékolé a dé zè trè ta, on pakèt avion ka, hein? Ou ka sonjé lansien ayéwopò-la té la? Wè. Lè ou té monté gadé moun pati, avion té ka dékolé, ou té ka bouché nen a'w, ou té ka sòti la. Dakò. Kéwozèn anlè'w. Dakò. Donc c'est du mensonge, cette affaire de voiture qui pollue, parce qu'on a un contrôle technique. Alors, le contrôle technique, si i pa bon, ou pa ka woulé avè'y. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w. Bye bye. Sa sé opinion mwen, en. Wi, wi, wi. Nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Boudoum. Donk, an ka rèmèsyé tout moun ka voyé mésaj, mésaj, Chicadan, tu es là. Ah oui, je respire enfin. Gwo bizou a, ni tèlman moun an péyi Pédi, on pakèt mésaj. An la, an plèn fòm, an plèn pwisans, sa. Rèd yo sa ankò. OK? Donk, an ka rèmèsyé zòt tout, zòt manké mwen osi, hein. Donc, je pouvais pas, hein. Alors, la belle, il y a plein de messages, je pouvais pas répondre à tout le monde, je réponds groupé, yenki lanmou, sé lanmou-la ki an kè an mwen, sé sa an vé pawtajé, zòt osi zòt manké mwen, ében nou ay. Pa pè kriyé nou. 05 90 96 10 10. Boudoum! Allô? Allô, y a pas d'appel? Ah ben, arrêtez d'appeler sur mon portable, appelez, appelez. Big up à Parfait et Elodie de Vitry. 94, gwo big up pou Elodie de la, appelez, appelez sur le standard, n'appelez pas sur mon portable. Allô? Oui, allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Eh ben, je t'appelle, allô? Oui. Bon, Chicadan, bonjour. Oui. Bonjour. Bon. Eh ben, m ka aplé de la Martinique. La Martinique, le prénom? C'est Rodrigue. Rodrigue, nou ka kouté'w, vas-y. Rodrigue, surnommé Atom. Atom. Kouté byen sa, kouté byen sa man ka di'w la, Chicadan, ou sé an boug man ka aprésyé anlo. Mwen Matinik, mé si mwen gadé Kanal 2 sé pa rapò a ou. Mwen té ni sa pou mwen té sa di'w, ou konprann? Wi, si nou Matinik nou té ni an animatè kon ou, nou té kay sové. Paske mwen ka santi ke ou adan franchiz, ou konprann? Ou ka fè an travay, ou ka santi ke ou adan bagay-la. Mwen té ni sa pou mwen té di'w. Atann, lafanmi, lafanmi, rété'w la. Nou ni tan pou nou palé. La ou envité an émisyon-la, la sé tou a'w, sé ou ka palé. Ou ka kriyé nou dè ki koté an Matinik, Rodrigue? Mwen ka kriyé dè Riviè-Pilot. Riviè-Pilot, é ki sounon'w? Mwen, sounon mwen, mwen di'w sé Atom, mwen sé boug Kas-Pilot. Atom. Mwen sé boug Kas-Pilot, mé mwen ka rété Riviè-Pilot aktyèlman. Dakò. Ou konprann? Ok. Mé mwen té ni sa a di'w. Mwen pa té janmen kriyé, prèmyé fwa mwen kriyé, paske mwen ka gadé, ou té désann Matinik, fè an émisyon, fè an rèpòtaj anlè boug-la ki té ka mennen kwa, èske ou ka sonjé sa? Bien sûr. Ou sé le sèl boug. Ou pé pa di mwen ke nou Matinik, lajounalis ki ni, pa ni yonn ki fè an rèpòtaj anlè sa. Ében, mwen aprésyé sa tèlman, frè. Ou pa ni an lidé sa mwen ka di'w la. Épi, mwen té lé di zòt Gwadloup. Wè Tour Siklis Gwadloup, sé an tou, menm si i fèt pandan Covid-la, mé sé an tou ki toujou réyèl a gadé. Ou tann sa man ka di'w la, tou-la byen pasé, moun pé pa di ayen an sa. On a fait avec ce qu'on pouvait. Ou konprann? Zòt fè épi sa zòt té lé, anni gadé nou Matinik, nou pa fè tou. Zòt rivé fè tou-la. Ében, plis fòs pou sa. Épi mwen té ni pou mwen di, nou Matinik épi Gwadloup, nou pa ni pou divizé kò nou, nou ni pou asosyé kò nou. Rèdi yo sa ankò. Nou ni pou asosyé kò nou, nou pa ni pou divizé kò nou. Ou konprann? Atann, rété'w la, rété'w la, rété'w la. Man kay di'w an ti bagay. Lè ou vwè Lagwadloup é Lamatinik mèt yo ansanm, ès ou sav ka yo kréyé? Lè yo mèt kò a yo ansanm, ka yo kréyé, Lagwadloup é Lamatinik? Non, mé si nou mété kò nou ansanm, nou ka kréyé an gwo fòs. Wi, mé atann, an ka palé'w dan listwa. Fò'w twouvé sa. Lè ou vwè Lagwadloup é Lamatinik mèt kò a yo ansanm, yo kréyé an biten ki entènasyonal. Yo kréyé an biten ki, dans le monde entier, yo konnèt. Ka yo kréyé, lè yo mèt yo ansanm? An 1900, an 1900, ka yo kréyé? Wè, mwen pa sonjé si, non, sé pa mwen. Kouté man ka di'w, yo kréyé le zouk, yo kréyé kasav. Wè, sé vré, sé vré sa ou ka di a, sé vré sa ou ka di a. Alò nou ni pou pran egzanp-lasa. Lè ou vwè la Gwadloup é la Matinik mèt yo ansanm konsa, tèt kolé, Patrick Saint-Éloi, Gwadloup, Jocelyne Béwa'w, Matinik. Wi, Jean-Philippe Martelly. Matinik, Jacob Desvarieux, Gwadloup. Jacob Desvarieux, wi. Mwen ka aprésyé sa, sòlda. Mi. É mwen ka di'w, mwen té ké enmen on jou vini Matinik, mwen wè'w. Pa ni pon pyès pwoblèm, ou sa. Mwen pa manti ba'w, paskè ou sé on boug mwen ka aprésyé kòm jounalis. Sa ka fè mwen, wi, mwen ka di'w sa. Sa ka fè mwen plézi, on chay plézi. Wi, é sé mwen ki di'w sa. É kontinyé anlè chimen-tala, gason. Mèsi, lafanmi. Bondyé ké ouvè onlo lapòt ba'w. Mèsi, lafanmi. Man ké vini. Épi plis fòs, man ka swété kò mwen wè'w adan Toudéyòl. Mé ou sav man abityé vini an Toudéyòl la. Ou sav sa? Wi, mé mwen wè'w, anni gadé, mwen wè'w vini, mwen wè'w pran pyé'w adan bagay-la. Alò, an ké la. Pwochen Toudéyòl an ké la, pa okipé'w, pa ni tjak. Oké, lafanmi? Non, pa ni pyès pwoblèm. Ében, mwen ka tjek zòt tout, Gwadloup, paskè sé on koté mwen enmen vini. Mwen pa manti ba'w, mwen enmen Gozyé. Oké, lafanmi. Bon, mwen ka kité plas ba on lòt, mwen ka kité plas ba on lòt, épi, mésyé, zafè Covid-la, nou pa trapé pwoblèm ant vaksiné épi non vaksiné. Sé sa yo pou mété divizyon, nou pa anlè sa. Nou la pou avansé, épi plis fòs. Boum! Je laisse la place à quelqu'un d'autre. Yes. Boum! Ében, zò ka vwè, an ka voyé on fòs ba tout Matinik, tout boug an mwen, an ni on pakèt zanmi la, an ni on pakèt fanmi la osi. An ka voyé, é sé sa pou nou pé konprann déja, nou tout fanmi. Sa, for 10 years old, an ka répété sa toulé jou dépi 10 an latélé. Lanmou. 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 Inité. Arété fè divizyon. Mèt kò nou ansanm. Nou sé menm pèp-la. Lè ou vwè nou ka fè divizyon antrè nou, sé kè nou sòt, pou pa di on pi gwo mo. Paskè nou ni menm istwa-la. Sé dé frè é dé sè kè yo séparé, kè yo dépozé adan dé diféran il. Sé dé kouzen, dé kouzin kè yo séparé, kè yo dépozé adan diféran il a la Karayib. Èskè zòt sav, mwen pozé zòt on kèsyon. Ki moun ki pé di mwen? Ki moun ki pé réponn mwen jòdla la, pou pé di mwen an Frans ègzagonal, il y a combien d'Antillais? Si zòt té pran konsyans a sav konbyen Antiyé ki an Frans, nonm-la kè nou yé la, gwo nonm-la kè nou, nou enpòtan, mé nou pa sav vwè, paskè nou ni lahèn antrè nou, nou ka véyé nou, oubyen nou enmen nou, nou ka divizé nou. Èskè zòt ni konsyans a nonb d'Antiyé ki an Frans? Nonm-la kè nou yé la, pwisans-la kè nou ka réprézanté la, si nou té ka fè biten an nou antrè nou, monté dé strikti antrè nou, ban nou lanmou antrè nou, nonb dè Antiyé ki ka rété an Frans. Èskè zòt konnèt nonm-lasa? Devoir à la maison, ay chèché. On prend un autre appel. Fò nou sav nonb, é an pa ka di zòt nonb dè Antiyé ki dans le monde, hein, an ka di zòt nonb dè Antiyé ki an Frans, ka rété an Frans. Antiyé, timoun ki fèt Ozantiy é ki ay viv an Frans, é timoun a timoun ki fèt Ozantiy ka rété an Frans. Sa vlé di timoun a Antiyé. Nou nonbré, mé nou pa ka tchèk nou. Omyen nou ka tchèk nou, omyen kè nou ka fonksyoné ansanm, nou adan ladivizyon, nou adan lé ti kankan, nou adan ti pawòl, nou... Mé si nou té ka mèt lanmou èvè nou, ka tchèk nou konsa. Konsa. Nonb dè Antiyé ki tout koté, la RATP, dans les hôpitaux, dans toutes les administrations, partout, partout ni Antiyé plasé an koté, partout. Mé zòt pa vwè, zòt pa vwè, zòt pa ouvè zyé a zòt, zòt pa ouvè zòrèy a zòt. Nonb dè Antiyé ki plasé préfèkti, dè tout, avoka, doktè, chirijyen. Nonb dè Antiyé ki ni. Un jour, on va comprendre. Enfin, bref, on prend un appel. Allô ? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Petit Canal, c'est Alison. Alison, on t'écoute, vas-y. Oui, alors, c'est hors sujet, c'est pour une affaire très spirituelle. Dis-moi. Et j'aimerais que tu sois au courant. Est-ce que ce sera possible que tu me rappelles, s'il te plaît ? Très spirituel, c'est-à-dire ? Alors, c'est le Seigneur, en fait, il revient comme un voleur. Donc là, il revient à travers quelqu'un qu'il a choisi. Donc là, c'est ma mère qu'il a choisie et j'aurais aimé que tu la rencontres, si possible. Ok, elle habite à Petit-Canal ? Oui, à Petit-Canal même, dans le bourg même. D'accord. Ok. Bon, eh ben, laisse ton numéro. Est-ce que tu veux que je vienne seul ou est-ce que tu veux que je vienne en direct pour que tout le monde voit ? Seul pour le moment. Je veux que tu apprennes à la connaître avant. D'accord. C'est très important. Oui, c'est très important. Alors, laisse ton numéro et je vais rappeler, d'accord ? Eh ben voilà. Donc, c'est ça, c'est vrai, on n'a pas, c'est vrai, il y a tellement d'Antillais partout. Mais pourquoi on se parle pas ? Pourquoi on n'échange pas ? Pourquoi on a l'impression que nous sommes tout petits, que nous sommes minoritaires, qu'il n'y a pas d'Antillais ? C'est faux ! Partout, partout, dans toutes les administrations, dans tout, ni Antiyé ki la. Mé défwa, ni Antiyé osi ka fè konsi yo pa Antiyé. Sa di ke ou ka vwè yo, en. Mé yo ka fè, non, non, je t'oublie. Ou té lékòl èvè yo. Ou jwé papa, manman èvè yo, ou jwé doktè èvè yo, ou jwé, a lépòk, yo té ni ti kilòt lendi, mawdi, mèkrèdi, jédi, vandrèdi, ou ti kilòt Dorothée mélanjé, tout kalité desen animé, ou té ka jwé anba mango-la èvè yo. Mé lè yo vwè'w 10 an apré, yo la, non, ou ka di, alors, ça va ? Yo ka di, oui, c'est qui ? Non, mais comment vous me connaissez ? Ou ka di, gay entèl, gay entèl, tou sa manman, papa nou jwé, tou sa doktè, enfimyè nou jwé, é alè ou ka fè konsi ou pa konnèt mwen, ou lévé dèyè kaz-la, menm kaz menm biten, an té ka vwè, nou té ka bengné ansanm, nou té ka, non, ben sé sa pwoblèm-la. Sé ke nou ka vin aristokrat, nou ka vin endividyalis, nou ka vin toujou mwa, mwa, mwa. Non. Ann mèt nou dan le nou. Nou ka pran apèl. Alo ? Alo, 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 alo ? Alò, pa kriyé si téléfòn an mwen, sé sa. An pa oblijé réponn. Sa ou ka kriyé si téléfòn an mwen. Aplé o standard, 05 90 96 10 10. Alo ? Alo ? Allô ? Bonsoir, ça va ? Alors, faut couper le son de la télé, s'il te plaît. Ça marche. Allô ? Oui, c'est coupé, ça y est. Voilà, alors tu nous appelles d'où ? Du 91. 91. Le prénom ? Katia. Katia, on t'écoute, vas-y. Ben, en fait, oui, c'est vrai, hein, Chiganos. Lontan an ka gadé'w, ou ka ban nou bèl fòtitid, hein, franchman. Ah ouais. Solèy ou ka voyé ban nou. Lè nou ni kout blouz an nou isidan, solèy ou ka voyé ban nou. Ben, sa ka fè plézi. Effectivement, le sujet en lui-même est délicat, très délicat, et je pense que c'est dommage. C'est-à-dire, alors, c'est-à-dire, quand tu dis que le sujet en lui-même est délicat, explique-nous, est-ce que tu peux étayer un peu la thèse, développer, pourquoi ? Pou, sa an té pé di, an té pé di. Non, sa vlé sa, poukwa nou pa ka tchèk nou ? Poukwa nou pa aji kon kominoté ? Sérieux, sa domaj, hein. Poukwa ? An ka konprann ke ou pé pa fonksyonné tout moun, a pa tout moun nou enmen. An pa dan monn a bizounous, hein. Ni dé moun ke ou pé pa enmé. Paske bon, tèt a moun-la pa pasé'w, ou pé pa vwè moun-la, dépi ou vwè moun-la alèjik, dépi ou vwè moun-la, atchoum, miten, tout san, san tray, bon, sa ka rivé. Mé omwen, a pa paske ou pa enmé on moun ke ou pé pa, o minimòm, ében, rèspèkté ègzistans a'y. Sa vlé di ke, bon, ou pa palé ba'y, ou pa biten, mé la ou té di ke nou tout Antiyé, nou alèjik a Antiyé. Sé sa an pa konprann. Sé sa, é sé sa, sa dézolan, hein. Sa dézolan dè vwè sa isidan. Sa grav é sa dézolan. É lè blan-la, ou chinwa-la, ou arab-la ka gadé nou, yo ké ri. Yo ka ri nou. Paske nou pa asé solidè isidan. Malérèzman a di, sé sa le pwoblèm. É sa vrèman dézolan dè vwè sa, ke nou Antiyé, nou pé pa tchèk nou, nou pé pa vansé ansanm, fè on biten konkrè. Paske ou sav, Katia, sa ka fè mwen lapenn. A, mwen, sa ka fè mwen lapenn onlo, hein. Sa ka fè mwen lapenn. Ke sa té ka rivé a épòk a paran an nou, jénérasyon avan nou, an té konprann. Jénérasyon avan avan nou, ki vlé di granpè an nou, sa té pé rivé. Jénérasyon a paran an nou, sa rivé. Mé nou, mentnan, sé jénérasyon an nou, sé moman-lasa ke fò nou enpilsé on biten. Fò nou tchèk nou antrè nou. Ou té di nou wont èt Antiyé. Nou wont tou sa ki an nou. Nou wont kilti an nou. Nou wont mizik an nou. Nou wont palé an nou. Jou alé an 2021, ka tann dé moun ka di timoun a yo pa palé kréyòl. Pa palé, wi, sé sa. Mé sa grav. É malérèzman, sa grav, sa vréman grav. Sa vréman grav paskè blan-la ka sòti la i sòti, i ka aprann kréyòl-la, en. Ben wi. I ka aprann kréyòl an nou, en. Chinwa-la, i jis ka dansé zouk. I jis ka chanté zouk. Donk, yo pa ka imajiné level-la, la biten-la rivé la, lè-la menm. Nou pa ni ayen ki tann nou. Sa fini. Nou pa ni ayen ki tann nou, sé tèminé. Paskè jan nou ka fonksyoné la, nou pa lésé ayen ba timoun an nou, donk nou pa ni ayen ki tann nou. Ayen pa ka apatyenn nou ankò. Sa fini. Dakò. Alò, ou ka di pa ni pon èspwa, ou? An pa kwè ni èspwa ankò. Sa tèminé. Waw. O moman nou té pou fè'y, nou pa fè'y. La sa two ta. La sa two ta. É nou pa ni pon fòs a moun gwadloupéyen, é réprézantan nou, nou pa ni fòs a yo. Yo menm pa lévé nou, yo pa voyé nou monté. Kijan ou vé nou ki an vant a bèt-la, kijan ou vé nou avansé? Sa vé di ou pa ni pon moun an Frans ki ka réprézanté kominoté-la? Jamè. Ké ni dé ti asosyasyon, yonn pa la, yonn pa la, yonn pa la. Mé lè ou gadé asosyasyon-la, yo pi ba ki ba'w. Ou vé di mwen pa ni pon Antiyé ki ni pwa, ki ka pézé. Pa ni pon Antiyé an Frans ki ka pézé, ki pé di, bon, bay sa, ban kriyé prézidan-la, la. Non, non, pwoblèm la. An ka kriyé prézidan-la tousuit la. Alo? Bon, Emmanuel, bon, Emmanuel, bon. Ou sav Emmanuel, pa ni pon moun pé fè sa. Ah. Pon Antiyé. Sa tèminé, Chika. Si nou té ni on moun kon isi, donk, ka réprézanté nou, té rivé. Non, mé an ka pansé pami tout lé politisyen kanmenm, tout lé spòtif nou ni, tout lé, kouman di sa, lé entèlektyèl, tout lé, comment on appelle ça encore, tout lé, pa ni pon moun ki ni on fòs, ki ni on Antiyé, ki ni on... Non, pa ni ayen menm, ayen menm. Déja pou monté on asosyasyon antiyèz isidan, sa konpliké, Chika. Alò, jijé pou ni on moun ki ka ba'w fòs-la, ka voyé'w monté. Sa trè konpliké, en. Alò, pa rakwoché. Alò, on me dit qu'il y a, ah, Kevin, big up. On me dit qu'il y a un petit problème de son sur Facebook. Est-ce que tu peux regarder pour moi, s'il te plaît? Mé sa ka fè mwen lapenn kanmenm. Poukwa nou pa ka rivé rasanblé nou? Sa tris, sa tris, sa tris menm. Tu vois? Way, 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 way. Mèsi. Bon, ben, lafanmi, pandan ou an dirèk, èskè ou ni on mésaj a fè pasé? Ah, pa ni bon mésaj. Biten-la kalm, tout biten-la, menm biten-la ki dan vant a bèt-la, vwala, kwa. Antouka, nou ka voyé solèy, lanmou ba zòt é anlo èspwa. Oké, nou ka sonjé zòt. Dakò? Nou tchenbé, en, sé tchenbé ki ni. Ében, dakò, lafanmi, gwo bizou. Bizou. Bizou, bizou. Donk, pa ézité kriyé nou. Jistèman, émisyon-lasa osi, sé émisyon de rasanbleman. Sé pou sa an ka fè lapèl o débi de lémisyon. Sé émisyon, nou, ann kriyé nou, kèlkeswa la nou yé, annou rékonèkté nou, rapwoché nou. Allô? Allô? Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où? De la France. La France, où en France? Sarcelles. Sarcelles. Le prénom? Francky, kijan, Chikanos? Kijan, Francky? Ou la kwa? Alò, bonswa tout la Gwadloup, a zòt tout, tout moun-lan. Dakò. Lontan rès ékri'w, Chikanos, lontan menm. Wè, mé sé kè nou ni on sèl lign. Sé sa pwoblèm-la. Wi, pa pè. É an plis, an ka tonbé adan bon sijé ki ka entérésé mwen la, ou ka bay la osi. Ében, dakò, ben nou ka kouté'w. Vas-y. Ben, alò, sa poukwa nou pa tchèk nou ankò, paskè nou pèd lanmou-la nou té ni an kè an nou la, ou suiv? Wè. Tout lanmou-la nou té ni an kè nou la, é le manque de connaissance et le manque de savoir-vivre, nou pèd sa, ou suiv? Sé sa. É le manque de connaissance a vré istwa nou, vré istwa nou kaché nou, ou suiv? Donk, sa fè kè nou pèd tout mwayen de konèksyon kè nou pé fè ant nou, ant nou lé frè. Ou ka tann mwen? An ka kouté'w, an ka kouté'w atantivman, Francky. Vas-y. Yes, mèsi. Wè, an té ka di kè, wè, sé pa tout sa, tout le mal yo mèt an kè an nou la, a ben, sa fè kè kounyé-la, nou pa ni fòs, nou pa pèd tan ankò vwè nou antankè frè é sè, nou ka vwè nou ankò antankè ènmi, alò kè nou pa sé dé ènmi ant nou. Mé non, nou pa ènmi. Paskè kouté, Francky, an ka di'w on biten la, an ka di'w on biten la, en. Kouté byen sa an di, tout moun ka kouté, sonjé lè an di sa. Ni konbyen mwa, konbyen mwa k'an ka avèti, an ka di véyé vyé madanm-la, véyé vyé madanm-la. Konbyen mwa an ka avèti, an ka di si ou vwè la soufri, fè on ti pff. Konbyen mwa an palé, an palé, an palé, avèti. Ni moun ka ri. Ni moun ka di, ka i ka rakonté la, tèt a'y foukan. Konbyen mwa avèti, an di, si ou vwè lasoufriyè pété, ka ké pasé, ola moun ké sové, ola moun ké fè, konbyen mwa an ka di sa? Sonjé, an ka rèfè on rapèl ankò. Sé sa pou nou sonjé. Si ou vwè lasoufriyè pété, sé tout Gwadloup ka pri. Si ou vwè nou dan on siklòn séryé, sé tout Gwadloup ka pri. Si ou vwè nou dan on tsunami, sé tout Gwadloup ka pri. Gadé tranblémanntè ki fèt la. Zò pa vwè lé sign, zò pa kouté, zò vé pa tann, zò kon Sen Toma, zò pa vwè tout sé soukad-la i ka ban nou konsa, chak fwa konsa, fè, zò pa vwè, zò vé pa tann. É zò divizyon toujou. Zò dan laméchansté toujou. Zò dan lahèn toujou. Zò dan lenkipidité toujou. Sé sa. An palé, an pa babyé. Sé sa. Mé sé sa, paskè yo aprann nou pa vwè lé biten anfas an nou. Lanati, tou senpleman. Yo aprann nou, yo kaché nou sa. A pa vwè lé vré biten. Ou suiv? Nou dan lilizyon. Sé sa, anfèt. Alò, tout biten-la la, mé nou pa ka vwè. Paskè, kon mwen ka di, nou pa asé konèkté. Nou ka chèché an mésaj ayè, alò kè mésaj-la akoté an nou menm. É an ka di'w an biten, Francky, ni dé moun ki pétèt pa konprann, ka di Chika, ou ka ban nou bouch, a pa bouch. Chika, i kay palé èvè sé manmi-la. Chika, i kay palé èvè sé papi-la. An pa envanté ayen. An pa fè pon inivèsité adan ayen. Sèl biten, Chika, i sé an boug ki enb. I kay vwè lé manmi. Lè i vini vwè lé manmi, i ka pran ti ban a'y, i ka sizé si ti ban-la, i ka pran on papyé, paskè an ka fè on liv. É an ka maké tout biten. An ka maké tizàn. An ka maké kijan pou planté. Doukou a lalin. Lè lé manmi ka di mwen, gay sign-lasa, sa vé di ki biten, an ka maké'y. An ka twouvé mwen konsa, kon ti kouyon. Sa vé di, sé on kouyon, sé inyoran, an pa konnèt ayen. Tou sa kè yo ja aprann mwen, an ka oubliyé. An ka kouté manmi, an ka maké tou sa manmi ka di mwen, an ka kouté papi. An pa ka inyoré manmi, an pa ka inyoré papi. Paskè tout manmi, tout papi, sé yo ki ni syans-la. Yo té la avan nou. Mé nou ka inyoré yo, nou ka pran yo pou kouyon, nou ka pran yo pou kwata, nou ka pran yo pou mwen kè ayen. Ében, lè mwen kay kouté papi é manmi, manmi ka di mwen, Chika, vyé madanm-la, o Chika, di yo sa an télé-la, alò an ka di, a pa mwen ki envanté ayen. An jis ka ba zòt, rètransmèt zòt sa kè yo rètransmèt mwen. Paskè avan nou té la, yo té la. Mé kòm nou pa kouté yo, nou ka konprann yo kouyon, nou ka di yo pa fè lékòl, nou ka di, ében vwala. Mé an kay ba'w li, an kay ba'w li byen. Lékòl sé on kouvèti é liv-la sé lavi ou ka fè toulé jou. Èskè ou suiv? Dakò. Lékòl sé on kouvèti, an kouvèti a liv-la, é liv-la a toulé jou la sé lavi'w. É fò tou nou rèspèkté lézansyen paskè sé yo ki labaz. Fò nou ba yo love-la. An ka di'w an biten, an ka di'w an biten. Ni anlo, alò ni moun ké di sé sipèstisyon. Dòt moun ké di sé sòsyé. É rété la, Francky, paskè fò an palé dè sa, paskè way, way. Ni défwa, kouté sa, ni défwa, mwen menm, manmi té ka di mwen, vin sizé la pou an pé aprann vou on biten. An ka di, po, an bizay dèyè, an pa manti, an té boug enmen ay o fanm. An ka di, po, ni on pèt ka atann mwen, manmi, ou ka mélé mwen. I di mwen, mé la fanm ké mennen, pon koté fanm pé rété, sizé, kouté, aprann. An ka fouté manmi an masko. An ka di manmi an ka vin. O la, an ka chyé. Mé an ka di'w kè alè an ka règrété. Paskè si ou vwè an té rété, si ou vwè an té rété, an té maké tou sa manmi aprann mwen. Ki ti zèb, ki ti féyaj, ki rasin pou pran, féyaj a ki biten, a ki dòzman pou pran'y, a ki lalin, ki doukou a lalin, à la pleine lune, au quart de lune, lune montante, 3 jou avan, 3 jou, manmi té aprann mwen tout biten-la. Ka pou fè, ka pou pa fè. Mé an biten ki kouyon, pa mèt soulyé anba kouch. Sa ka atiré lamaladi. Pa pényé an moun a plizyè tèt. On sèl tèt pa pényé, twa moun pa pényé on tèt. On pakèt biten. Sizè, manmi té ka di mwen sizè. Lè èspédèk ké ri, mé limyè-la, fè Vyèj Mari pasé an kaz. Onlo biten. Sé moun ké di sé sipèstisyon. Mé si yo té ka fè'y, poukwa ou vé pa fè'y? Si yo té ka fè'y, yo byen viv. Sé sa nou pa konprann. Si ou vwè manmi a'w té ka fè on biten, é ou vwè i byen viv, i byen viv, i byen byen mò, poukwa ou vé pa fè sa i té ka fè? An ka palé, bon. An pé rèsté an téléfòn-la, sé nou ki ba byen, mé... Ében, dakò. Ou ka konnet si ka kontinyé sa ou ka fè la, Boudoum. Big fòs ba tout sé moun-la adan live-la é tout moun-la, lanmou ba zòt. Boudoum. Nou, paske sé enpòtan. Karé lafanmi, é mèsi pou apèl-la. Non, mé sé vré. Ou sav ni an manmi, an kay palé avè'y, an ka fè liv an mwen avè'y. OK. Apré nou kay pran lapib, jis an kay di. I ka di mwen délè, an ka vin di timoun an mwen on biten. An ka vwè timoun-la ni dé tach, ni lé lota, ni chanpiyon. An ka vin di, bon, mi an fèyaj, mi, pran ben glisérin, pran ben glisérin mélanjé 3 tas biten. Mé lè an ka fè sa ba timoun-la, timoun-la ka fè konsi sé sòsyé. Lè ou gadé timoun-la ka kriyé manman'y, ka di, je suis allée chez mamie, mamie a fait plein de la fumée sur moi, mamie a fait un feuillage, mamie fait un sorcier. I ka di mwen, mésyé Tchika, on ti préparasyon pou woté tach, tout djèl a timoun-la plen tach. An bizwen nétwayé timoun an mwen, an ka vwè timoun-la ni lota, an ka vwè timoun-la ni chanpiyon, alò an ka ralé dé twa fèyaj, préparé on ben masérasyon pou pé mèt kò a timoun-la, fwoté timoun-la, débarasé timoun-la dé chanpiyon. Timoun-la kay di, timoun a timoun an mwen kay di moun an ka fè sòsyé. Kòman sa sèryé? Ében, an ka lésé tout chanpiyon a'y. I ké ay dèmatològ, i ké ay vwè tolikològ, polikològ, tralénològ, analogòg, é ké rété ka mèt tout kalité pwodui chimik, sé on biten kè an té pran dé fèyaj an ka géri. Ében, mi sé sa pwoblèm an nou. Nou pa fè gran an nou konfyans. Nou toujou ka vwè lè mal tout koté. Dépi yo ba'w on fèyaj, on ben, on té, a, sé sòsyé, sòsyé pa si, sòsyé pa la. Poukwa nou pè nou konsa? Nou pè kilti an nou. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou. Boudoum people, nou dè rètou. Annou ay, nou ka atann pran apèl, téléfòn, téléfòn. Alo, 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 alo. Alo. Bon, pa ézité kriyé nou. An ka voyé on gwo fòs ba misyé Ibo Simon. Misyé Ibo, kijan a'w? An ka voyé on gwo fòs ba'w. Nou ka pran apèl. Alo? Kòman Tchika? Alo, lafanmi, ou ka kriyé dè ki koté? Ki nouvèl, mwen, a patan yé, sé Jean Scandale. Kijan a'w? Mwen ka kenbé a pozisyon, mésyé. Ében, dakò. Ében, nou ka kouté'w, lafanmi. Vas-y. Gen tout biten nèt é klè. Dakò. Apré 60 an an ka viv an péyi-la, la. An ka vwè dé moun ka palé. Madanm-la palé la, la. Avè lòt boug-la palé la, la. Di yo sòti, la, yo ni asosyasyon, yo ka pran kat asosyasyon pou yo ay anmizé kò a yo, pou nou viv. Mé non lo moun, yo fè bénéfis si asosyasyon, ki fè asosyasyon tonbé an lo. É non lo Antiyé ki fè bokou chòz pou bokou chòz avansé, mé sé moun-la ka rèsté bò kaz a yo. Mwen ka di, mwen ka boujé toupatou. Hein? É la, mwen ka di, sé moun-la ka palé mal la, latè. Ou ka di on Antiyé, nou ka fè on biten. Ou ka di on koté, ou ka di konsa, ayen pa la. Ou ka di on moun ka fè on asosyasyon, yo pa ka ba'w koudmen la. Hein? Mwen di, moun-la ka kritiké nou, nou ka vin an péyi-la menm déja, yo ka kritiké nou déja. Mwen vin an Gwadloup plizyè fwa, mwen sé Gwadloupéyen. É lè ou vin an Gwadloup, yo ka kritiké'w? Yo ka kritiké mwen. Mé ka yo ka di'w, lafanmi, èspliké nou. An sé on vakansyé. Non, alò, sa vé di kwa, vou, ou fèt ki koté? An fèt moun Gwadloup, Bastè. Ou fèt Bastè. É lè ou ka vin an péyi a'w, yo ka fè'w konprann ou pa moun isidan, sé sa ou ka di nou? An pa moun Gwadloup. Mé kijan? É la ou alé finalman, yo ka rèjté nou. Non, mé èspliké mwen sa, sé enpòtan, paskè pou tout moun ka gadé nou ka konprann. Ki vé di, lè ou ka vin an péyi a'w, lè ou fèt, yo ka fè'w konprann kè... Dépi ki tan ou la, dépi ki tan ou rivé? Prèmyé biten yo ka di'w. Dépi ki tan ou la, dépi ki tan ou pati, ki tan ou rivé. Donk, sa moun-la pa konprann la. Donk, sa vé di ou ka santi'w pa byen le bienvenu, ou mal rèsi a kaz a'w ki ta'w. Sé enpòtan sa ou ka di nou. Exactement, la vérité. Mé ka di exactement. É sa, menm nou menm isi an Frans, sé moun-la pa ka wè sousi nou ant nou ankò. Dans le temps des années 70, 80, an véki adan'y, 90, 2000, jiska 2021, mwen adan'y toujou. Hein? Mé ka di'w dirèkteman, Gwadloupéyen pa ni, Gwadloupéyen, Matiniké, Gwadloupéyen, sé fini. Antan ke nou solidè, pa ni ayen ankò. Mé lafanmi. É la nou wè nou péyi-la, nou rèjté. Lafanmi, sa enpòtan, an oblijé tchenbé'w, an oblijé tchenbé'w pou pé témwanyé sa, paskè sa grav, sa ka fè mwen lapenn, é sa trè enpòtan sa ou ka di. Pa ka di sa. Sa vé di, lè ou vin an Gwadloup, a kaz a'w, yo ka fè'w konprann, pa rété la, ou pa le bienvenu, ou sé moun an Frans, ay an Frans. Ah wi? Pa rété twòp tan. Mé, gadé on biten, avè kowona-la i vin la, antann moun ka mal palé nou. Sé nou ki pòté mikwòb ba yo. Pwa! Mé, sé moun-la pa palé pou yo pa palé fransé kréyòl, yo ka palé fransé kréyòl. Yo ka di sé vakansyè ki vini. Vakansyè ki vini la, a pa blan-la, sé nou. Donk, sa vé di, lè ou ka tann dé moun ka di sa, ou ka pran akizasyon-la ba'w. Ou ka santi ke yo ka di'w pa rantré a kaz a'w, pa rantré an Gwadloup. Sé sa ou ka di nou? Wi, sé sa man di'w. Sa man di'w. Donk sa, é ki émosyon ou ka rèsanti? Mwen, man ka di'w dirèkteman, man ka santi trè byen. Paske an vré di, man ka gadé'w, mwen, a la télévizyon, man ka gadé'w. Non, man vé di'w, lè ou ka tann dé... Nou Antiyé, wi, nou two, nou Antiyé, an ka palé'w jénéralman. Wi, wi. Matinik, Gwadloup, Giyàn é konpanyi. Yo ka rèjté nou. Yo ka rèjté nou. Y a pas l'humour, la famille, y a rien du tout. Mé sé pa lapenn dè kritiké pon moun. An konprann. Pa kritiké pon moun. Non, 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 nou pa ka kritiké, nou ka jis, nou pa ka kritiké. Fò nou byen konprann, nou pa ka kritiké. Sé fò nou ka konprann, paske fò nou ka konprann vrèman sa tout moun ka rèsanti. Kon vou, konbyen tan ou an Frans, lafanmi, la? Mwen ka di, mwen prèske 60 an isi. 60 an. Èske ou anvi rètounen an Gwadloup on jou? J'ai envie de retourner, je viens en Guadeloupe de temps en temps. Sa vé di prèske menm pa 1 an la. Mé èske ou anvi rèviv an Gwadloup? Mais je ne vais pas vivre en Guadeloupe parce que normalement, je me ressens pas bien en Guadeloupe parce que vu le problème que je retrouve en Guadeloupe avec les compatriotes. Wow. Les compatriotes que je retrouve au pays qui nous reçoivent mal. Ou kay koté fanmi a'w menm, en, i ka rèsèvwa'w mal. Ou kay lwé on kaz on koté, i ka rèsèvwa'w mal. C'est les Guadeloupéens même qui nous rejettent. Et même ceux qui sont en France là, comme la dame a dit tout à l'heure là, j'ai mal pris ça, ça m'a touché le cœur. Parce que... Donk, atann, lafanmi, sa koupé'w. Atann, atann, lafanmi, pou tout moun pé byen konprann. 60 an ou an Frans, ou té byen anvi rèviv, viv an Gwadloup, mé konpòtman sé moun-la ni èvè'w. Lè ou ka vin fè 2, 3 jou, ou ka vin fè on simenn, 1 mwa, ou ka santi'w mal rèsi, ou pa lè byenvini, sé moun-la ka, ou poko rivé, yo ka vlé k'ou pati, k'ou ka di ou pé rètounen viv Gwadloup. Sé yenki vakans ou ké fè? Kon si ou vlé vin vòlé biten a yo. Alò, sé nou, yo ka di dirèkteman an Frans, nou ka viv myé. Mal palé talè-la, paske nou, beaucoup de choses, beaucoup de Noirs en France, nou ka viv trè byen é nou ka viv alèzman. Mwen ka désann an Gwadloup, mwen dwè désann an Gwadloup plizyè fwa. Pa mandé pon moun ayen a yo, lè désann an Gwadloup. Hein? Dakò. Ében, lafanmi. Mwen ka fè tout zafè mwen, an ni dé moun an konnèt. Dakò. An ka véki, atann 2 minit. É la, an ka véki avè sé moun-lasa, an pa ni pwoblèm. Mé dépi an rivé dan sèten milyé, nou ka déranjé yo. Ou ka santi sé moun-la ka mal gadé'w, yo ka di, gay misyé, misyé ka, ou ka santi sa? Menm si o Kannèf la, an pa vin kon atis, an pa atis. Wè. An sé on klocha. An ka vin kon klocha, wè. Mé non, pa di sa, lafanmi. Fo pa di sa. Non, mwen vlé di'w. Wi, wi, an konprann. Klocha, ni onlo ka gadé'w adwat agòch, dépi ou vini koté yo, a, bon, papa, o i sòti? Dépi kilè ou la? Ki tan ou ka pati? Sé mo-lasa, sé fò nou éliminé sa. Wè. Éliminé sa. Donk, ou ka santi ke ou pa lè byenvini. Ou ka santi ke ou pa lè byenvini. On n'est pas bienvenu chez nous. On n'est pas bienvenu chez nous. Way. Ében, oké, lafanmi. Antouka, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Mwen ka rèmèsyé Chika. Boudoum. Antann nou, antann nou, bon konvèsasyon swa-la, mwen réyisi a pasé. Pa ni pwoblèm, avè plézi. É an sé moun Bastè jiska Briyant. Boudoum. É mwen ka rèmèsyé'w paske bon émisyon swa-la. Mèsi. Mé ni dé moun, i palé, pawòl-la pa bon. Mé tout moun ka bay pwennvi a'y, lafanmi. Oké? Wè, wè. Fò nou échanjé pou nou ay de lavan. Oké? Boudoum. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Boudoum. Mé fò pa moun ékrazé moun. Mé nou an Frans la, nou ka ni asosyasyon, an ka foutbòl la, toupatou. Toupatou. É la, ou ka alé finalman, ka vwè dirèkteman moun ka méprizé nou a lè aktyèl. Sé paske sé yo menm pa vlé sòti an twou a yo. Dakò. É an ka di'w bonswa. Bonswa. Bon kouraj é bon apéti. À la prochaine, frè. Boudoum. Alò, Boudoum, alò, zò ka vwè. Zò ka vwè. Twòp divizyon. Ou tann sa frè'w la di nou. Lè i ka vin an Gwadloup, i ni lenprésyon i pa lè byenvini, i ni lenprésyon moun ka véyé'y, i ni lenprésyon ke i poko rivé, yo ka véyé'y pati. Ou wè ka frè-la ka di nou ni lapenn. 60 an an Frans, i té byen anvi rèviv, viv an Gwadloup, mé i pé pa. Paske i poko menm rivé. Moun ja ka mal palé'y, ka véyé'y, ka èspyé'y, ka bité'y, ka fè'y pa santi'y byen. É sa pétèt ni onlo moun ka santi yo konsa. Poukwa nou vin konsa? Poutan sé frè an nou, sé kouzen an nou, sé pwòp fanmi an nou. Way, way, way. Alò, si ni dòt moun ki vlé témwanyé osi, en, sa sé on gwo pwoblèm. Paske si tout Antiyé ki pati pa anvi rèvin an péyi-la, apa ou fè vakans, paskè pétèt yo pa santi yo byen, sé kè ni on gran malèz. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Alo, alo? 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 Bonsoir, ça va? Bonsoir, ça va, ça va. Tu nous appelles d'où? De Baie-Mahault. Le prénom? Sophia. Sophia, on t'écoute, vas-y. Tika, sa ka fè lontan an ka éséyé kriyé'w. É an ka di'w mèsi, paskè la yo ka kriyé'w é nou ka pran lontan, ou ka lésé nou le tan d'exprimer nou. C'est important, oui. Wi, paskè menm si sé pou di pawòl initil, sa pa grav. Mé omwen, nou ka di sa ki an kè nou. Sé sa nou vé, la vérité, sa i an tjè-la. Voilà. Wi. Vas-y. Alò, ou ka palé moun Frans ka vini, machin, machin, mé sé menm biten-la nou kay an Frans, nou pa byen rèsi non plis, en. Mimi! Woy, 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 biten a dé kaz an nou, a kaz a yo, yo ka di nou yo pa la, yo toujou ni istwa pou ay vwè yo, donk ça revient au même. Donk la yo vin isi, nou oblijé on ti jan rétisan, paskè la nou kay anba la, yo pa ka rèsèvwa nou byen non plis, en. Sofia, ou ka di nou, yo ka di kè lè yo vin isidan, moun ka mal rèsèvwè yo, mé lè moun kay an Frans osi, yo ka mal rèsèvwè moun, sé sa ou ka di, Sofia? Wi, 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 yo ka mal rèsèvwè moun an Frans. Mé non, an té ja tann on biten kon sa, an té tann, à ce qui paraît, il prétendrait que dépi wonm-la fin, fo pa ou la ankò. An konprann sé té on léjann, sé vré menm? Wi, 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 yo ja mèt moun déwò an Frans. Eh non! Déwò menm. Fanmi ka fè sa? A ben dakò. Fanmi ka mèt yo déwò? Yo vwè yenki la yo vin vè nou, paskè nou trè janti an Gwadloup, en. Paskè étranjé, la étranjé vini, an té ka travay dans le milieu touristique. La yo vini, yo ka di yo byen rèsi an Gwadloup. Yo trè, trè, trè byen rèsi an Gwadloup. Alò, ou ka di sé on pwoblèm dè fanmi ant moun ki isidan, ant moun ki anba la. Èskè vou, pèsonèlman, ou viv sa? Kè lè ou ay anba la, yo mal rèsèvwè'w? Wi, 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 mwen viv sa. Ni dé moun ki envité mwen an Frans, lè an alé, jou téléfòn a yo, yo pa réponn. Atann, an pa konprann. Woy, woy, woy. Sofia, ni dé moun an Frans, lè ou kriyé yo pou di yo suis là, lè ou alé, biten ka fè, bienvenue sur la messagerie. Eh ben, voilà, bienvenue sur la messagerie. Sinon, yo pa la, yo an wikenn, du 06 80, du 012 52 13, tu, tu. Eh ben, dakò. Ah, ou di non, pòtab a'y déchajé. Ou kriyé ankò. Wi, déchajé pandan on mwa. Bienvenue sur la messagerie du ding ding, bring, ouais, bring, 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 bring. Sa rivé'w? Wi, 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 sa rivé mwen. An pa wont di sa, sa rivé mwen. Oh, oh. Ou vwè, dé son kloch, dé son kloch, mi lavérité. Pwoblèm-la kay dan dé sans. Sa vé di sé nou menm ki ni on pwoblèm ant Antiyé menm. Ki Antiyé ki isidan, ou ki Antiyé anba la. Nou vin on jan, an pa ka konprann. Sé vré, en, sé domaj, mé lavi chanjé, la vie a changé, les gens ont changé. Way, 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 way. Mé kijan moun ki fanmi a'w, menm san ki ou ka koulé an vèn, lè ou di, je viens en France, ka di, y a pas de problème. Viens, monte, y a pas de problème. Lè ou rivé laéwopò, ou rivé a Orly. Ayen. Ou ka kriyé. Sinon, lè ou rivé, lè ou ba yo sa ou ni a ba yo, yo ka di'w kitan ou ka pati. Atann, ka ou ka ba yo? Sa ja, wi, mé ou ka ba yo pwason, ou ka ba yo ti wonm-la, ou ka ba yo à consommer avec modération, ou ka ba yo tout ti koli-la. Sa ja rivé dé zanmi an mwen, yo rivé an Frans la, yo ba sè a yo tout sa yo té ni a ba yo, sè-la di, bon, sa ka fè lontan ou la, kitan ou ka pati, kwa. An vré dé biten konsa, Tika, an vwè, a pa moun ki di, an vwè. Donk, sé vice versa. Jan ou ka rèsèvwa moun, sé jan yo ka rèsèvwa'w. Waw, waw, waw. Mé wi, mé wi, mé wi, biten-la vin bandé yo, Tika. Ou pa rakonté nou biten moun rakonté, ou ka palé nou biten vécu. Wi, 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 le vécu, le vécu. Bon, ben, Sofia, nou ka gadé ki dòt apèl ka réponn nou osi, paskè nou fò nou li tout sòs. Ok, mé an ka rèmèsyé'w paskè, franchman, a wè, zò ka ban nou on bèl fòs menm, Kanal 10. Zò ka lésé nou èksprimé nou. É pa jen rakwoché si moun, kon sèten moun ka mandé'w. An pé jen fè sa. Ou sav poukwa pa rakwoché si moun? Sé moun èksprimé yo, yo ni biten a di pou soulajé kè a yo. Paskè lè ou pa soulajé kè a'w, sé AVC ou ka fè. Ou sav on biten, an pé jen rakwoché si moun, ou sav poukwa? Pa ni pon moun ki pi enpòtan ki pon moun. É sé enpòtan kè ou kouté sa moun a di. Paskè i fo pa ou ni règrè. An ka di'w on biten, Sofia. Fè mwen sonjé Ibo. Nou ka voyé fòs ba Ibo. An vwè Ibo pou Tour de la Guadeloupe, ou fè mwen sonjé Ibo menm. Mé ou ka fè menm biten ki Ibo té ka fè. Lanmou ba Ibo. Egzaktéman. Kouté sa ka di'w. Yenki on ékout pé sové on vi. Expérience vécue. Yenki on ti échanj, palé avè on moun, moun-la ka di'w konsa, tu sais, on a échangé, mais j'avais des vieilles idées dans ma tête. Je voulais plus vivre, j'avais envie de me suicider, mais parce qu'on a échangé, tu as remonté mon moral, eh ben je reprends goût à la vie. Egzaktéman, egzaktéman. Ou ka vwè yenki sa, donk sé enpòtan kouté on moun pou pa ni régrè, sé enpòtan édé on moun pou pa ni rémò, pou pa di, mé sé, an pa édé'y, i mandé mwen, sé si ou pé édé on moun, fè'y. É nou ka rèmèsyé'w, Sofia, dakò? Wi, wi, mwen ka édé moun. Ti ka ni dé timoun, yo ni 8 mwa, yo ka kouté'w tèlman byen. Ében, lanmou ba yo. Hen? Lanmou ba yo. Wi, yo ka kouté'w, yo enmé vwè'w toubòlman menm. Gwo bizou. Ok, bye. Ében, nou ka réponn lòt apèl, hen, son klòch. Ében vwala, nou trapé vèsyon a moun ka vini an Gwadloup, vèsyon a moun Gwadloup ka monté an Frans, Antiyé ki ka vini Ozantiy, Antiyé ka, alò nou ka pran on lòt son klòch ankò, nou ka pati koté téléfòn-la. Allô? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle de la France. La France, où en France? Alors, j'appelle de exactement Boulogne. Boulogne, le prénom? Cynthia. Cynthia, on t'écoute, vas-y. Alors, moi, j'appelle pour témoigner. Vas-y, vas-y, on t'écoute. Alors, moi, personnellement, ça fait un moment que je suis en France. D'accord. Voilà, donc on rencontre des petites difficultés comme tout le monde, hein. Bien sûr. Donc, le problème est que, c'est que, comment dire ? Vas-y, Cynthia, lâche tes cheveux, mété'w alèz, sé émisyon a'w, nou ka kouté'w. Palé jan ou vé, mété'w alèz, pa ni pwoblèm, nou ka kouté'w. Annou ay. Ouais, y a pas de problème, chèvé-la lagé. Voilà. An té ka di on biten, ouais, an té ak on moun, Antiyèz, hein. É tout biten té ka pasé byen, tout sa, et cetera. Donk, atann, Cynthia, sa vé di ke ou pati an Gwadloup é ou ay aka moun-la, sé sa? Non, non, ditou, ditou, ditou. Ou té ja an Frans? An Frans, sa té ni on ti pwoblèm. Non, èspliké nou, èspliké nou byen pou nou konprann. Ouais, an rivé an Frans, an fèt, kouman di? Ay, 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 ay. Sa koupé. Cynthia, éséyé nou raplé. Bon, alors, on me demande de me lever. Alors, est-ce que tu pourras, hein, me lever pour que je puisse montrer le t-shirt pendant que Cynthia, hein? Wi, paske zòt sav, hein, annou koumansé valorizé nou, hein. Mwen, an ka pòté, ben, 100 %, 100 % kouzu men fèmen, hein. Liza la Créole, big up, vwala. 100 %, vwala. Vwala, annou koumansé, annou koumansé. Yonn ka édé lòt, yonn ka valorizé lòt, yonn ka pòté fyèman, hein, pwodiksyon lokal, é vwala. Big up Liza la Créole, Bodum. Chèché si Instagram, si Twitter, si Facebook, big up myself. Voilà. Donc, est-ce qu'on peut avoir Cynthia ou un autre appel? Sa koupé. Sa koupé, domaj. Ah là là. Allô? Allô, allô, allô? Sa koupé. Sa koupé, domaj. Allô? Oui, allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Je vous appelle de la Guadeloupe. Le prénom? C'est Jocelyne. Vas-y, on t'écoute. Alors, en fait, je voudrais juste porter un témoignage. Vas-y. Et confirmer ce que la dame qui a appelé, là, avant Cynthia qui a appelé. Oui. Effectivement, je pense que ce qui arrive maintenant par rapport à nos frères et sœurs antillais qui se trouvent en métropole et qu'ils ont juste le retour de ce qu'ils ont fait à beaucoup de gens, même à leur propre famille, parce que moi, j'ai eu des témoignages, j'ai vu des mères qui ont été chez leurs enfants en métropole et qui se sont retrouvées à la porte. Et ce sont une association de la métropole qui ont dû faire les démarches, qu'ils puissent trouver un endroit où loger avant qu'ils puissent retourner, prendre l'avion pour retourner en Guadeloupe. Alors, je pense que c'est vrai, on ne va pas généraliser, mais c'est vrai qu'en métropole, il y a beaucoup, beaucoup de gens, quand ils viennent ici, on les reçoit, parce que je me souviens, dans les années 80, quand on avait un parent qui disait, je viens, eh ben, ou ka chanjé tapi, ou ka fè chanm ba yo, ou ka machin ba yo, yo bien reçu, le plus gros tèt a pwason, sé yo ki ni, machin et tout. Et ils te disent, ah ben, il faut venir, venez nous voir, venez nous voir, venez nous voir. Et quand on voit à présent le retour, ou ka pa fè ladémach, paskè yo di'w tèlman dè vini, dè vini, dè vini, vini. Donk, ou fè ladémach, ou péyé on biyé d'avyon, ou alé. Byen souvan, pli souvan kè rarman, comme la dame a dit, hein, kan ou vwè yo manjé tou sa kè ou ni, ou pòté, ében, kèlkè tan apré, ében, ou ka vwè bouch a moun long, lè ou vwè ou lévé lè maten, apèn pou yo di'w bonjou. Alò, an fèt, sé domaj. Sé domaj, mais il y a uniquement le résultat de ce que les gens qui vivent en métropole a pu faire à leur propre famille qui faisait le déplacement pour pouvoir rentrer en métropole en vacances. Alors, c'est dommage, oui, c'est dommage, mais on a uniquement leur monnaie de leur pièce, hein. Et c'est pour cela que maintenant, quand ils viennent en Guadeloupe, eh bien, ils sont pas chouchoutés comme avant. Parce que, voilà. Alors, tu penses que voilà, oh, ah ouais. Alors, c'est complètement dommage, mais c'est comme ça, et je pense que de plus en plus, ça va être comme ça, et voilà quoi. D'accord. Eh ben, on te remercie. On te remercie pour ton appel. De rien. Allez, au revoir. Zò ka vwè, lafanmi, an ka pansé kè fò nou ké fè plen émisyon si sa, paskè ni dé gwo, gwo pwoblèm. É fo pa sa ka rivé antrè nou. Fo pa sa ka rivé antrè nou. Nou ka pran lòt apèl. Alo? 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 Wi, sé on boug Bordeaux. Bordeaux, le prénom? Jocelyn. On t'écoute, vas-y. Wè, atann, an té ka kouté on madanm té ka di biten antiyé, sa, biten, mé sé pétèt sé vré madanm-la, mé dé moman, bon, ni ti kérèl ant Antiyé, Gwadloupéyen, Matinitjé, tousa. Mé sé la, sé moun-la vréman ki pa enmé nou la, sé blan-la. Dakò. Vou, lafanmi, èskè... Sé blan-la ki pa enmé nou, en. Vou, kèsyon-la ka pozé'w la, èskè ou ka vin o péyi, ou ka santi'w byen rèsi ou pa? A non, man ka santi mwen, an ka santi mwen an Gwadloup, toupatou pati Gwadloup, an toujou byen kon Gwadloupéyen. Dakò. Ou ka santi'w alèz? Mwen ka santi mwen alèz an mwen, mé an Frans, Antiyé-la ni diplòm, yo pa ba'y travay. Yo pa ba'y kaz. Yo pa ba'y kaz, yo pa ba'y travay, é an plis, yo ka trété nou kòm lé Afriken. Sétadi? Enben, yo ka pran nou kòm an Afriken, sétadi kè nou pa ni dwa lapawòl, ou ka ay adan on travay, sé moun-la, sitou lè ou ni chivé rasta an tèt a'w, ou pa lé byenvini. A wè? A wi, an Frans sé konsa, sé pi mové biten ki ni, sé on blan. Wi. A wè, mwen ka di sa sensèman, en. Dakò. Enben, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Kouman? Nou ka kouté'w, ou ni dòt biten a di ou fini? Non, non, non. Lè ou vwè ou rivé, nou rivé, lè yo rivé Gwadloup, yo ka mété tapi wouj pou yo. An konprann. Lè ou vwè yo rivé Pwent-a-Pit, yo ka rivé Bastè, yo ka rivé Gozyé, yo ka rivé sou sé plaj-la. Yo ka mété tapi wouj pou yo. Mé la nou rivé, nou sòti Gwadloup, nou vin travay an Frans, sé moun-la ka pran nou pli mové ki sé Afriken-la ankò. Dakò. Enben, oké, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Oké, kenbé rèd. Boum. Alò, la, an ni on apèl. Alo? Alo? Wi, alò, ka mété'w an dirèk, en. La, ka pran on apèl irjan. Sé on apèl irjan. Alò, prézanté'w, fanmi-la. Vas-y, t'es en direct. Alò, mwen, sé Jérémie. Wi. Alò, an chèché a jwenn vou suite au 1er novembre, où vers 19 heures, dé volè yo antré an patiraj an mwen pou volé kabrit an mwen. Donk, yo antré, yo chwazi kabrit yo té vé, yo pati omwen vè plis dè sis kabrit, lé pli gwo kabrit an mwen, yo enki dépouyé, an plis, non sèlman yo dépouyé, yo pran sé kabrit-la, mé yo fè on sòt dè vòl òganizé, yo pa lézé pran on pwent, yo koupé sé kòd-la pou pran Atann, atann. kabrit yo té vé. Alò, ola ou ka rété? Alò, an ka rété Moul, mé bèt an mwen sipé Ti Kanal. Donk, sa vé di kè le 1er novanm, yo déwobé kabrit a'w. Konbyen kabrit? Yo déwobé sis kabrit an mwen. Mé dé kabrit a ki ras? Anglo Boer. Woy, dépi ta onlo lajan sa? Wi, onlo lajan. Chak kabrit, sé konbyen lajan apéprè? A, la, alò, lé sis, kòm yo té ni dé fimèl adan, fo konté omwen pou Omwen 3000 éwo. 3000 éwo, 3500 éwo. Chak kabrit ou tout sé kabrit-la ansanm? On kabrit, mété 1500, 1000 éwo. É ni sis. La ou a 6000 la? Wè, sis. Kouman? Ou, sis kabrit a 1000 éwo, ka ba'w 6000 éwo. Wè, mé ni dé fimèl ladan, paskè yo déwobé twa fimèl ladan. É sé fimèl-la té plèn ou pa? Èskè sé fimèl-la té plèn? Wi, yo plèn, jistèman. Yo plèn, yo tou lé twa fimèl té plèn. Mèsi. Alò, èspliké nou ka ki pasé ègzaktèman, ka ou rimaké. Alò, sé vré, alò, an té ja ni on alèt, kòmkwa on vwazin té vwè on moto ki té rivé si téren an nou, pou yo té vin vizité. Paskè vwazin-la, kòm nou pa ni moto, mé vwazin-la akoté ki ni jaden a'y, i vin fè nou sav kè ni on moto ki vin lendi, mé on lendi, on simenn avan, en, kè ni on moto ki rivé si téren an nou, é moto-la stopé, é kòm i sav nou pa ni moto, nou pa ka woulé moto, alò, i désann pou gadé ka ki la, kwa. É lè vwè i désann gadé, i ka vwè dé moun an moto, yo té ka vizité kalòj a sé kabrit-la. Donk, dikou, lè vwazin-la di nou sa, nou éséyé èt vijilan, é vin fè dé won régilièman pa rapò a sé volè-la. É lè ou gadé lendi dapré, sétadi lendi ki pasé la, lendi 1é novanm, la Tousen, vè 19 è, yo pasé, yo déwobé sé kabrit-la. É donk la, an mèt on afich un peu partout sur les réseaux pou éséyé entèsèpté yo. É donk, ben, sa an ka mandé pèp-la, sé éséyé patajé sé foto-la pou éséyé rètwouvé sé volè-la, paskè, alò, fo sav osi kè an ni on sispè, en. Wè, mé nou pa nonmen non a moun, pa nonmen non a moun. Non, an pé nonmen non, an pé nonmen non, mé an pé di'w koulè a vwati-la. Dakò. É pa nonmen non, mak a vwati-la non plis. Vas-y. Non, an pé nonmen plak-la. Wè. Mé on Clio wouj, nou sispèkté ki antré la le soir que sa fèt. É jis avan yo té volé kabrit-la, é i té sispè paskè i té ka woulé kon malad adan chimen-la. É jénéralman, vwati pa ka antré la bèt-la yé. Èskè sé kabrit a sérémoni? Èskè sé dé kabrit ki té ja konsakré? Èskè sé dé kabrit ki té ja, bon, ou ka konprann? Wi, sé kabrit a sérémoni. Woy! Mé sa an anvi di volè-la, sé ramné kabrit-la le pli rapid posib paskè a pa ayen i ké pé fè èvè'y. Atann, ka ou vé di? Ramné kabrit-la le pli rapid posib si téritwa-la i pran'y, i koupé kòd-la, i ni ka vin ramné'y adan kalòj a'y, la i twouvé sé kabrit-la, paskè a pa ayen i ké pé fè èvè'y. Woy, woy, woy. Konbyen kabrit ki té ni? Té ni sis kabrit. Yo pran lé twa pli gwo bouk é lé twa fimèl plèn, yo té, wè, twa fimèl plèn. Yo té achté Domino. Ki koulè sé kabrit-la? Alò, té ni on gwo mal, on gwo mal gri, tachté. Té ni on blan é mawon, on jenn, i ni 1 an, i ni dé ti tach asi'y osi. É té ni on tout du blanc, vréman tout du blanc, on boer. É lé twa fimèl, yo té tachté, yo koulè domino. Dakò. Alò, malérèzman, émisyon-an fini, yo ka fè an sign. Alò, mésaj-la ke ou té vé voyé la avan nou rakwoché? Sa an té vé voyé la, sé ke sitou lé moun ki ka fè kous a kabrit, lé moun ki ka fè sérémoni, avan yo achté kabrit-la an men a ki ke se swa, éséyé ransényé yo pou vwè si a pa kabrit volé. É si jamè yo ni le mwenn soupson, yo ni mwenn enfòmasyon, pa ézité kriyé mwen o 06 90 70 49 02. Èske ou pé rèbay téléfòn a'w ankò? 06 90 70 49 02. Èske ou pé rèbay téléfòn a'w ankò? 06 90 70 49 02. Alò, an ké mandé'w, ay adan live Facebook la, mèt foto a sé kabrit-la. Mésyé. OK. Sé dé kabrit a sérémoni, en? Wi, anfèt, sé dé kabrit ou pé fè sérémoni avè'y. Mwen, sé pwodiktè. Paskè mwen, an ka nouri kabrit pou élévaj. Sétadi ke an ka nouri kabrit pou pasyon. A pa pou, mé Sé dé gwosè a sé kabrit-la, wè, sé, ou pé fè, sé dé kabrit pou fè sérémoni, kwa. É ki mésaj ou ka voyé ba sé moun-la ki voyé kabrit-la, ka ou ka di yo? An ka di yo konsa, ramné kabrit-la, la yo pran'y la, paskè yo fè on vòl òganizé a plizyè, mé a pa ayen yo ké fè avè kabrit-la, okontrè, kabrit-la ké toufé yo. Woy. Ében, oké, ében, lafanmi. Oké. Ében, plis fòs, en? Yes. Bon. Mèsi anpil. Pa ni pwoblèm. Bon, nou ka ba nou randévou dèmen, menm è, menm antèn. Lanmou. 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 Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Sa Pap Estè, mèt kas a'w, annou ay.